Jadi beli mobil hati-hati juga nih. Jadi netizen takutnya dia ngumpulin uang bertahun-tahun pas beli mobil ketipu. Jangan sampai. Oke. Saran saya beli mobil yang tempatnya resmi aja. Betul. Jadi mahal dikit bayar, jangan nyari murah. Hati-hati. Beli mobil murah juga berbahaya tuh. Berbahaya, perlu dipertanyakan ya. Perlu dipertanyakan, hati-hati. Betul. Rezeki nomplok ya. Rezeki nomplok ya. Rezeki nomplok ya. Ada yang beli apaan sih? Ngaku-ngakunya dari pembeli di Palpari Channel. Orang itu penontonnya Andre, dia bilang penonton di Palpari Channel. Ya udah gue yang dapet nih komisinya. Tuh Bang Haji lagi lu kurang teliti dia. Gue bohong masih percaya aja. Gue bohong masih percaya aja. Apalagi gue jujur ya. Ya lumayan cepet. Buat beli. Mantap. Set, si Bang Dival ngapain tuh ngitung duit? Enak juga tuh. Bang Haji, PA juga tuh orang. Iya. Iya. Lagi ngapain lu Bang? Tumben-tumbenan lu di mari. Enggak Bang. Duit. Iya, duit Bang. Duit apaan tuh Bang? Duit apaan? Duit Bang, komisi Bang. Oh, komcai. Komcai Bang. Komisi cair. Oh, komcai. Komcai Bang. Komisi cair. Iya, komcai. Oke, halo teman-teman semuanya. Nah, kali ini saya main lagi ke Syariah Mobilindo, tempatnya showroom mobil second berkualitas dan lagi ada promo super spesial, teman-teman. Nah, apa kabar Bang Haji Martin? Siap, luar biasa. Semangat pagi, semangat pagi, semangat pagi. Nah, kali ini kita ditemani lagi bareng Bang Haji Martin, teman-teman. Nah, apa kabar Bang? Sehat Bang? Alhamdulillah, luar biasa. Luar biasa. Mudah-mudahan teman-teman juga diberikan kesehatan dan mobil impian teman-teman bisa kebeli di sini ya. Amin ya Allah. Oke, nah tadi kata Bang Haji Martin lagi ada promo spesial buat penonton Syariah Mobilindo ya. Siap, pastinya hadiah. Hadiah. Nah, hadiahnya mau dikasih tahu sekarang atau nanti nih Bang Boleh, Haji? sekarang aja kita kasih. Nah. Beli mobil di Syariah periode April sampai dengan Juni dapat umroh. Gratis umroh. Gratis umroh. Nah, teman-teman, jadi buat teman-teman semua yang beli mobil di Syariah Mobilindo di periode April sampai Juni, berkesempatan bisa umroh gratis. Pastinya. Mantap. Insya Allah, alhamdulillah. Oke, nah jadi selain teman-teman punya mobil, bisa juga berangkat umroh ya Bang ya? Yoi, jalan-jalan ke Tanah Suci. Bisa sekalian ibadah juga ya Bang ya? Amin ya Allah. Siap. Nah, buat teman-teman yang belum tahu, ini alamat lengkap Syariah Mobilindo di mana nih Bang? Jalan Pendidikan, Rawakalong, Gunung Sindur, Bogor, Jumat, libur. Karena yang beli sudah sampai keluar daerah nih. Sampai keluar daerah? Luar negeri ada? Luar negeri ada. Luar negeri ada? Puerto Rico, Oke. Purwokerto, Portugal. Purwokerto turun di Tegal. Wah, banyak lagi deh. Siap. Bahkan pernah ke Jerman kita. Ke Jerman? Jurang Manggu. Jurang Manggu. Pokoknya semuanya udah dikirim mobil-mobilnya ya. Kita kuis semua, gasken pokoknya. Gasken. Nah, Gasken. di sini perputarannya super cepat. Jadi kalau teman-teman ingin cari mobil, buruan dari sekarang juga ya. Siap, pastinya. Oke, bisa hubungin teman-teman tim marketingnya. Ada berapa orang Bang Haji? Ada banyak. Ada banyak. Kurang lebih 5. Nanti tinggal chat aja WA langsung ke 0812 1099 2000 atau 0858 1183 5-nya 4 kali 5555. Nanti kita tulis di deskripsinya ya. Betul, teman-teman chat salah satu nomor WA-nya, nanti nomor WA yang lain banyak nih. Siap. Jadi kalau nggak dibalas sama orang yang pertama, bisa hubungin orang kedua dan seterusnya ya. Betul, tinggal pilih aja. Tinggal pilih, sama aja ya Bang Haji ya. Sama. Oke, kita sambil ke depan boleh Bang? Berangkat. Berangkat. Berang Nah, makan berkat. Siap, nanti kita akan bahas sama showroom utamanya di depan juga ya Bang Haji ya. Siap. Siap. Nah, kalau teman-teman beli mobil di Syariah Mobilindo, sistemnya seperti apa nih Bang Haji? Oke, baik. Syariah Mobilindo itu sistemnya dia enaknya tidak ada denda, tidak ada tarik. Betul. Apabila debiturnya meninggal, utangnya pun dianggap lunas. Nah, itu Nah, di sini teman-teman. mobil bisa di-upgrade unit, bisa di-downgrade unit, angsuran pun bisa upgrade, downgrade. Nggak masalah. Enggak masalah. Siap. Dan di sini apabila debiturnya bukannya cuma di sini belinya, tapi Betul. misalnya belinya di tempat luar, kalau misalnya pokok hutangnya tinggal di bawah 2 juta, apabila mobilnya mau ditarik leasing, sebaiknya bawa aja ke sini minta lunasin. Utang dilunasin, BI checking aman ya. Aman. Siap, nggak ninggalin jejak hitam di BI checking Betul. teman-teman. Karena Siap. kalau BI checking, karena kalau mobil sudah di
tarik, Betul. nanti dia mau beli mobil udah susah lagi. Nah, itu teman-teman, itu yang paling penting. Jadi buat kedepannya langkah teman-teman agak kehambat ya. Betul. Siap. Nah, buat teman-teman semua yang ingin upgrade dari mobil kecil Ayla, misalkan mau jadi ke Avanza, boleh? Boleh, buat netizen apa sih yang nggak bisa? Oke, dan mau perpanjang cabut berkas di sini bisa ya? Bisa. Bisa. Siap. Bengkel pun ada. Oke. Iya, bengkel semua. Wah, pokoknya one stop shopping di sini. Apa sih yang nggak? Pokoknya insya Allah di sini semua problem yang masalah di otomotif, insya Allah kita bantu. Siap, semuanya ada solusi ya. Insya Allah pasti ada solusi. Ngasih tanda jadi, berapa minimalnya Nggak Bang? usah banyak-banyak, cukup 5 juta. Tidak disetujui, uang kembali full tanpa dipotong sepeser pun. Mantap, 5 juta langsung proses ya. Iya. Oke, seluruh Indonesia cover ya. Bisa. Siap. Bisa. Oke, tanpa berlama-lama, Siap. langsung saja. Mobil yang pertama ada Siap. Toyota Avanza, Oh, Bang. Avanza. Kalau ini, sorry, mohon maaf. Kalau yang ini kebetulan mobilnya baru masuk bengkel. Baru masuk. Iya, baru masuk bengkel, mobilnya udah dikirim. Oke, udah dikirim. Oh, udah dikirim. Siap, langsung dikirim ke netizen, teman-teman. Netizen. Siap. Jadi ini nggak bisa ditawar lagi ya? Nah, ini udah nggak bisa. Udah Kita nggak ke samping boleh ya? Yuk, masih banyak teman-teman. Boleh, siap. Mobil yang kedua, Nah, Daihatsu Sigra. Nah, ini baru banget datang nih. Tadi Siap. subuh. Tadi subuh. Iya, tadi Waduh. subuh baru banget datang. Masih hangat ya? Masih hangat. Buruan. Makanya agak sedikit kotor nih. Sigra R manual 2017 Deluxe. Deluxe. Iya. Oke, transmisi Transmisinya manual. manual. Siap. Buat mudik cocok ya? Wah, cocok banget. Kilometernya juga lumayan cukup rendah nih, 30 ribuan. 30 ribuan. Iya, untuk DP-nya nggak usah mahal-mahal. Cukup 15 juta aja. 15 juta. Iya, angsurannya 2.600.000-an bungkus. Oke, bungkus teman-teman. Beli mobil ini langsung bisa dapat umroh juga ya? Betul. Bisa ya? Bisa. Oke, pajaknya bulan 3. Bulan 3. Siap, plat nomor ganjil Jakarta Pusat. Pusat. Pajaknya berapaan, Bang? Pajaknya ini mah murah. Cuma sekitar 2 jutaan. 2 jutaan. Iya, murah. Oke, harga Sigra emang harganya berapa, Bang? Sigra. Mm-mm. Nggak usah mahal-mahal, Om Andre. Cukup 115 juta bungkus. 115 juta langsung bawa pulang. DP bisa di 15 juta ya? Bisa. Siap. Oke, kita ke samping, Bang. Siap. Suzuki R3. R3 GX manual 2016. 2016. Siap. Kilometernya berapa, Masih Bang? 70 ribuan. 70 ribuan. Iya. Oke, harga spesialnya dijual berapa, Bang? Nggak usah mahal-mahal, Om Andre. Harganya cukup 159, DP-nya 17 juta, angsurannya 3.700.000-an. Bungkus. DP 17 juta bisa bawa pulang R3 ya. Iya. Mobilnya 3 baris, nyaman dan irit banget ya Bang Haji ya. Kalau mau lebih irit lagi pakai bensin campur. Pakai Om bensin Andre. campur. Campur Apaan tuh? dorong. Campur dorong. Siap, se-Indonesia sampai ya. Wah, nyampe itu mah. Siap. Keliling negeri juga, luar negeri nyampe. Oke, pajaknya sampai bulan Agustus hidup ya. Hidup. Plat nomornya genap, pajak tahunannya berapa Bang? Ini pajak tahunannya estimasi kurang lebih 3 jutaan. 3 jutaan. Iya. Buat teman-teman yang mau mudik pakai R3, total DP 17 juta aja bawa pulang. Bawa pulang. Dan berkesempatan dapat umroh Umroh gratis. gratis. Mantap. Kita ke samping Bang Haji. Berangkat Avanza Matic 2017 macan putih. Macan putih. Mama cantik antar jemput papi. Mantap. Buat para macan buruan bawa pulang buat mudik ya. Siap. Kilometernya jalan di berapa Bang Haji? Ini kilometernya masih 70 ribuan Om Andre. 70 ribuan. Ya. Masih wajar banget ya. Wow, masih wajar. Oke. Nah, harga spesialnya jual berapa Bang? Nggak usah mahal-mahal Om Andre. Cukup 155, DP-nya 17 juta, angsurannya 3.500.000-an. Bungkus. Nah, Toyota Avanza ini DP 17 juta aja bawa pulang. Bawa pulang. Proses berapa hari biasanya Bang? Bicara data lengkap, 3 hari kerja berangkat. 3 hari kerja mobil bawa pulang ya. Bawa pulang. Yang paling penting datanya dilengkapin. Yang penting lengkap. Dan teman-teman bisa kooperatif untuk prosesnya ya Bang ya. Ya, jadi gini, yang kecepatan itu tergantung customernya. Customernya betul. Iya, dia apakah kooperatif atau tidak. Betul. Nah, yang itu. bikin lama itu yang tidak kooperatif. Nah, itu. Makanya yang paling penting data dilengkapin buat survei dan kekurangan yang lainnya kooperatif ya Bang ya. Iya, kooperatif. Oke, pajaknya sampai bulan Februari. Februari. Panjang. Panjang. Siap. Panjang banget. Kayak tol Cipali. Kayak nih. tol Cipali, plat nomornya Bogor, plat genap. Pajaknya Iya. berapaan, Bang? Wah, ini sekitar estimasi kurang lebih 3 jutaan. 3 jutaan. 3 jutaan. Siap. Nah, buat teman-teman yang nyari Avanza 17 juta bungkus, Bungkus. teman-teman.
Yang ini dijual nggak? Wah, ini mobil customer nih. Mobil customer. Oke, kita ke sebelah sini aja ya Bang ya. Berangkat, Om Andre. Nah, nanti kita akan ke showroom depan juga teman-teman. Toyota Calya tahun berapa Bang? Ini Calya G-Matic 2016. Mobil 3 baris cocok buat mudik lebaran ya? Iya, betul. Oke, kilometernya jalan berapa Bang? Ini kilometernya masih sekitar 100 ribuan Om Andre. 100 ribuan. Iya. Siap. Harga spesialnya jual berapa Bang? Nggak usah mahal-mahal Om Andre. Cukup 115 bungkus. Dengan paket kredit? DP-nya 15 juta, angsurannya 2 juta 700-an. Bungkus lagi. DP 15 juta bawa pulang Toyota Calya ya? Ya. Oke, pokoknya semua mobil yang dijual sekarang kalau teman-teman beli berkesempatan dapat umroh gratis juga ya. Betul. Mantap. Pajaknya sampai bulan September. September. Panjang. Panjang. Plat nomor genap Jakarta Selatan. Pajaknya berapaan, Bang? Nah, ini pajaknya sekitar 2 jutaan. 2 jutaan. Iya. Oke, punya uang 15 juta langsung bawa pulang Toyota Calya ya. Calya. Siap. Sekarang yang lagi rame buat teman-teman customer lagi apa aja nih, Waduh, Bang Haji? ini biasanya mobil-mobil keluarga nih. Karena kan mudik, ya. Sebentar lagi. Iya, dan bahkan Presiden menyarankan untuk sebelum mudik beli mobil bekas dulu. Beli mobil bekas dulu di Syariah Persyaratan. Mobilindo ya. Iya, persyaratan mau pulang kampung beli mobil dulu. Beli mobil dulu, Beli apalagi libur lebaran panjang nih. Beuh, Kalau nggak panjang. salah hampir 2 minggu ya. Betul. Jadi kesempatan yang tepat buat teman-teman semua yang mau bersilaturahmi atau mau berliburan, beli mobilnya di sini ya. Betul, kangen banget kan sama keluarga. Betul teman-teman, kampung. apalagi berkesempatan dapat umroh Umroh, gratis itu teman-teman. dia tuh. Kita ke belakang dulu yuk. Berangkat. Avanza manual 2016. 2016 sudah model Barong 1300 cc. Betul. Siap. Kilometernya berapa Bang? Kilometernya ini masih 70 ribuan Om Andre. 70 ribuan. Iya. Siap. Pasti wajar banget ya Bang Haji ya. Banget wajar. Oke, harga spesialnya jual berapa Bang? Cukup 139, DP-nya 17 juta, angsurannya 3 juta 100-an. Bungkus. Masih total DP 17 17 juta juta. ya. Cicilan 3 juta 100 Iya. bungkus. Pajaknya bulan berapa Bang? Nah, pajaknya. Bulan 11. Bulan 11. Plat nomornya ganjil Jakarta Utara. Pajak tahunannya berapa Bang? Sekitar 3 jutaan ini. 3 jutaan. Nah, nanti buat teman-teman semua yang dapat umroh gratis, diumuminnya bulan apa, tanggal berapa Bang? Bulan Juni. Kurang lebih tanggal 30 nanti kita live. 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 Live-nya di mana aja? Di TikTok, TikTok. IG, Facebook, Oke. YouTube, udah pastinya. Semua platform yang dimiliki Syariah Mobilindo Iya, ya. kita punya Betul. 5 platform di sini. Oke. Snack video juga Makanya ada. teman-teman bisa follow semua sosial medianya ya. Siap. Nanti ada diumumin di akhir Juni 2022 ini ya. Betul. Siap. Kita lanjut yuk Bang Haji. Berangkat. Toyota Calya masih Calya. mobil 3 baris Wah, ya. ini baru banget datang tapi langsung dibeli cash nih. Langsung dibeli Iya. cash. Nah, itu. Jadi jangan sampai keduluan. Mobil baru datang langsung dibawa lagi ya. Langsung. Siap. Jadi ini nggak bisa ditawar deh. Wah, ini kalau mau pesen juga bisa di sini. Pesan juga boleh. Jadi gini Om Andre, di Siap. sini rata-rata mobil sudah banyak dipesan Om Andre. Betul banget. Nanti kalau ke sini jangan kaget. Wah, Mm-mm. mobil ini udah dipesan, udah takutnya yang baru beli mobil kan. Betul. Oh, mobilnya udah banyak yang dipesan, jadi nggak mau dah. Ikutin aja. Ikut pesan booking fee. Oke. Nanti kita cari barang yang bagus kalau udah disetujuin. Betul. Dikasih barang terbaik ya Bang Haji ya. Terbaik pasti. Siap. Yang penting di sini ada garansinya Om Andre. Ada garansinya. Tidak bekas banjir, tidak Betul. bekas nabrak. Di sini Oke. kalau bekas banjir, bekas nabrak pasti dikasih tahu. Siap. Harganya pun jadi lebih murah. Harganya nyungsep Iya, ya. kadang-kadang kita beli mobil di sini, Betul. kita sambil nolong Om Andre. Betul. Iya, nolongnya jadi ada customer yang udah kesusahan, Oke. nggak bisa bayar angsuran. Siap. Mobilnya kita lunasin, tapi mobilnya bekas nabrak, tapi Oh, bekas oke. kenanya itu masih layak. Betul. Bukannya mesinnya udah kena, enggak. Kalau udah parah kita nggak ngambil, tapi kalau Oke. masih layak kita tolongin. Siap. Jadi buat teman-teman dalam rangka menolong teman-teman yang Iya. lagi perlu dana darurat teman-teman. Nah, mobil-mobil seperti itu dibeli ya. Kita beli. Siap. DP 15 juta yang nyari Calya bungkus Bungkus. teman-teman. Nah, ini ada Grand Max dijual nggak? Ini kita jual nih, Blend Fan 2017. 2017 manual. Iya, AC udah ada. Iya, udah ada. Siap. Tenang aja, ini cocok banget untuk Pacinko nih. Pacinko. Pengusaha Cina yang punya toko Oke, buat usaha. buat Iya nggak? usaha. Buat Siap. antar paket, Antar paket, catering, antar parcel. parcel. Siap. Wah. Buat penumpang buat mudik. Wah, Jadi boleh, terbang boleh. doang dong. Iya. iya. Ini kilometernya berapa, Bang? Masih 80 ribuan. 80 ribuan. 80 ribuan. Sekarang harga jualnya dilepas berapa, Bang? Nggak usah mahal-mahal, cukup 99 juta.
bungkus. 99 juta sekarang juga bawa pulang. Iya, Oke. DP-nya 17 juta, angsurannya 2 jutaan. Murah. 2 jutaan cicilannya teman-teman. Murah. Murah ya Bang Haji ya. Murah. Siap. Mobil siap pakai ya. Wah, siap pakai. Siap pesta siap ya. tempur. Siap. Tidak siap jajan. Tidak siap jajan. Pajaknya sampai bulan September panjang. Panjang. Plat nomornya genap, pajak tahunannya berapa Bang? Nah, ini sekitar 2 jutaan ini mah. 2 jutaan. Iya. Oke, DP murah, cicilannya cuma 2 jutaan, 2 jutaan. aja teman-teman. Sampingnya. Sampingnya. Nah, kalau teman-teman punya budget terjangkau, pengen mobil keluarga, ini jawabannya. Nah, betul. Kijang. SGX 2000 manual Motuba. Motuba. Mobil tua bagus. Mobil tua bagus. Bagus. Mantap. Ini AC-nya ada. Oh, ada dong. Power steering udah. Udah pastinya. Oke, mobil 3 baris 1800 cc. 1800. Siap. Harga spesialnya Nah, jual berapa, nggak usah Bang? malam-malam, Andre. Cukup 87 juta cash only. 87 juta, seharga Agia atau Ayla ya. Iya, mendingan pakai ini deh. Lega. Iya, lega. Siap, lega bawa saudara, bawa anak-anak, cocok teman-teman. Cocok. Pajaknya hidup nggak? Nah, ini pajaknya hidup nih. Pajaknya hidup. Pajak hidup. Sam- Di sini pokoknya pajaknya hidup. Semuanya nggak ada yang mati Iya, ya. nggak ada yang mati. Pajaknya sampai bulan Maret 2023. 23. Plat nomor genap, pajak tahunannya berapa Bang? Nah, ini sekitar kurang lebih 2 juta lah. 2 juta Iya, ya. nggak jauh-jauh. Harga cash 80 jutaan, nego sampai jadi ya. Jadi, ikut aja ke sini berangkat. Siap, lanjut Bang Haji. Siap. Avanza lagi. Avanza G-Matic 2017. 2017. Siap. Kilometernya sendiri jalan di berapa Bang? Kilometer masih 90 ribuan. Yang ini 90 90 ribuan. ribuan. Oke, buat teman-teman Syariah Mobilindo, harganya jual berapa Bang? Nggak usah mahal-mahal, cukup 165, DP-nya 17 juta, angsurannya 3 juta 99 ribuan. Bungkus. 3 jutaan dengan DP 17 juta. 17 juta. Pajaknya bulan Juni. Juni. Plat ganjil Jakarta Utara. Jakarta Utara. Pajak tahunannya berapa Bang? Wah, ini masih sekitar 3 jutaan lah. 3 jutaan. Iya, murah. Oke, murah teman-teman. Siap. Masih banyak. Sebelum ke depan satu lagi Bang. Oke. Yang ini tahun berapa Nah, Avanzanya? ini Avanza manual 2016. 2016. Ya. Kilometernya Masih 70 ribuan. 70 ribuan. Oke, harga jualnya berapa Bang? Wah, di sini murah. Pokoknya 139, DP-nya 17 juta, angsurannya 3 juta 100-an. Murah. Murah. Oke. Ini pajaknya sampai bulan November. Ya. Plat genap Jakarta Utara. Pajak sama 3 jutaan ya? Sama. Sama 3 jutaan. Siap, masih banyak banget di showroom utamanya. Jadi buat teman-teman semua, tonton dulu video ini sampai dengan selesai. Masih ada promo-promo yang menarik. Siap. Oke, Berang-berang makan ketan. Apaan? Berangkat cepetan. Berangkat cepetan dan bye-bye. Nah, kita sekarang berada di showroom utamanya Bang Siap. Haji ya. Siap. Sebelum kita mulai nih Bang Haji, Iya. sekarang gimana nih? Saya dengar-dengar lagi banyak kasus kriminal nih. Betul. Lebaran kayak gini. Penipuan. Penipuan. Berkedok calon mobil. Itu banyak. calon mobil? Iya, jadi dia beli mobil beda transfer. Oke. Jadi dia menggunakan teknologi kayak Gundam, kayak magic Kayak hipnotis gitu? Iya. Oke. Jadi beli mobil hati-hati juga nih. Jadi Iya. netizen takutnya dia ngumpulin uang bertahun-tahun pas beli mobil ketipu. Jangan sampai. Oke. Saran saya beli mobil yang tempatnya resmi aja. Betul. Jadi Mahal dikit bayar, jangan nyari murah. Hati-hati, Betul. beli mobil murah juga berbahaya tuh. berbahaya, perlu Berbahaya. dipertanyakan ya. Perlu dipertanyakan, hati-hati. Betul. Nggak Nah, wajar. itu teman-teman. Masalah BPKB gimana nih, Bang? Nah, BPKB takutnya double. Itu bahaya juga tuh. Nah, itu. Jadi di sono ada, di sini ada. Wah. Tipu. Bahaya tuh ya. Iya, dan misalnya jangankan nih, kita aja sering ketemuin kayak begituan, tapi karena kita udah Oke. sering tahu, oh ini begini orang penipu nih orang. Siap. Kita udah lihat. Nah, Udah jadi buat kelihatan. teman-teman perlu hati-hati nih, terutama yang awam beli mobil nih Nah, itu teman-teman. hati-hati banget tuh. Nah, kalau teman-teman belinya di tempat yang sudah jelas, amit-amit, mudah-mudahan jangan sampai Jangan terjadi sampai. seperti itu ya. Betul. Di mana pahitnya terjadi pun sudah jelas ada tempat untuk pertanggungjawaban ya. Pertanggungjawaban. Betul. Nah, Ada belinya di mana tempatnya. salah satunya? Syariah Mobilindo. Salah satunya di Syariah Mobilindo ini, Mobilindo. teman-teman. Betul. Oke, kita lanjut nih Bang Haji. Berangkat. Toyota Kijang Innova. Innova. Siap. G-Matic 2017. Bensin atau diesel? Bensin. Bensin. Kilometernya udah jalan di berapa, Bang? 100 ribuan. 100 ribuan. Iya. Siap. Harga spesialnya jual berapa? 279, DP-nya 29 juta, murah banget tuh. Buat lebaran, ya nggak? 29 juta. Iya, angsurannya 6 Mantap. juta 200-an, bungkus.
Innova Reborn 29 juta bawa Mau pulang. nyari di mana? Di Mekah juga nggak ada. Mantap, punya uang 29 mudik pakai Innova, Ah, teman-teman. iya, iya, iya. Pajak April panjang. Anjang. Plat nomor genap Jakarta Utara. Wih, ini panjang banget ini mah. Sampai 2023 ya. Betul. Siap. Pajak tahunannya berapa, Bang? Nah, ini sekitar kurang lebih 5 jutaan nih. 5 jutaan. Iya. Oke, buat teman-teman semua punya uang 29 juta aja, langsung mudik pakai Innova Reborn ya. Betul. Siap. Ingin yang lebih terjangkau Suzuki R3, R3. teman-teman. Tahun berapa R3-nya, Bang R3 Haji? GL Matic 2016. 2016. Ya. Siap. Kilometernya jalan Masih di berapa? 70 ribuan. 70 ribuan. 70 ribuan. Harga spesialnya jual berapa, Bang? 155, DP-nya 17 juta, angsurannya 3 juta 600-an. Murah. Murah, masih DP 17 juta. Iya. Siap. Pajaknya sampai bulan berapa tuh? Pajaknya, Hidup pajak ya? Agustus. Agustus. Plat nomornya genap Bekasi ya? Tangerang, Oh, Tangerang. Tangerang ya? Iya, Tangerang. Pajak Bekasi, sorry. Bekasi ya? Iya, Bekasi. Pajak tahunannya berapa, Bang? Nah, ini sekitar kurang lebih 3 jutaan. 3 jutaan. Iya. DP 17 jutaan aja, murah ya? Murah. Siap. Lanjut lagi, teman-teman. Siap. Sultan. Nah, Pangeran. Pangeran. Ya, pokoknya crazy rich nih mobilnya ini. Oke, tahun berapa, Bang Haji? Nah, ini tahun 2016. 2016. Iya. Odometernya Odometer sekitar 100 ribuan. 100 ribuan. Harga spesialnya jual berapa, Bang? Nah, nggak usah mahal-mahal, cukup 550 aja. 550 juta Yoi. buat para sultan bawa pulang ya. Yoi, DP-nya 150, angsurannya 10 jutaan, murah, bungkus. Bungkus buat para sultan yang pengen Mercy ya. Yoi, murah banget. Siap. Pajaknya hidup. Wah, hidup. Pajaknya hidup. Wah, Hidup. pajak mobil kayak gini berapa, Bang? Pajaknya? Di atas 10 kayaknya. Wah, ya. kurang lebih segitu. Di atas 10 Di atas 10 jutaan. jutaan. Oke, budget 500 jutaan 500 buat para jutaan. sultan bawa pulang ya. Nah, yoi. Siap. Kalau teman-teman mau mobil keluarga nyaman, Mitsubishi Xpander jawabannya, Wah, teman-teman. pastinya. Expander Exit 2019 Matic. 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 Kilometernya berapa? Kilometernya masih sekitar 40 ribuan. Kecil banget. 40 ribuan. Buku servis ada ya? Ah, ada. Oke, harga spesialnya jual berapa, Bang? Nggak usah mahal-mahal. 229, DP-nya 49 juta, angsurannya 4 juta 700-an. Bungkus. 229 juta bawa pulang. Bawa pulang. Pajaknya bulan Agustus. Agustus. Plat nomor ganjil Bekasi. Pajaknya berapaan, Bang? Pajaknya sekitar 4 jutaan lah kurang 4 jutaan. Oke, yang nyari Xpander 200 jutaan bungkus ya. Bungkus. Dapat kesempatan umroh Oh, juga. pastinya. Siap. Jadi teman-teman bulan Juni nanti ada siapa yang mau umroh gratis, Yoi, teman-teman. beli mobil jalan-jalan ke Mekah ya nggak? Nah, di mana Yoi. lagi? Cuma di Syariah Mobil Mobilindo ya. Indo. Oke, kita ke samping, Bang. Yoi. Ada Toyota Avanza Avanza Matic G 2016. 2016. Kilometernya jalan di berapa, Bang? Kilometernya masih 30 ribuan. 30 ribuan. 30 ribuan. Avanza ini harganya dijual berapa, Bang? 159, DP-nya 17 juta, angsurannya 3 juta 700-an. Bungkus. DP masih 17 juta bungkus. Bungkus. Pajaknya bulan Oktober panjang. Plat genap Jakarta Barat Jakarta ya. Barat. Pajaknya berapaan, Bang? Nah, pajaknya ini sekitar 3 jutaan lah. 3 jutaan. 3 jutaan. Oke, beli di sini dokumen pasti aman. Aman. Uang pun gak bakalan dibawa kabur ya. Yoi, aman. 17 juta bawa pulang, teman-teman. Betul. Kita ke dalam yuk, Bang. Berangkat. Nah, masih ada Toyota Avanza. Tahun berapa, Bang? Avanza G manual 2015. 2015. Sebenarnya sama ya Sama. harganya ya? Sama. Oke. Nggak jauh-jauh beda. Jadi tadi ada yang putih, ada yang hitam, Iya. bebas pilih aja ya. Iya, betul. Tapi kita bahas yang beda dulu deh, Bang. Boleh. Nissan Juke, teman-teman. Nissan Juke. Nah, Nissan Juke-nya tahun berapa, Bang? Nissan Juke 2014 RX Betul? Matic. Kilometernya Ini sekitar masih 100 ribuan. 100 ribuan. 100 ribuan. Siap. Harganya berapa, Bang? Harganya nggak usah mahal-mahal. Siap. Cukup 100, harganya cukup 159 bungkus. 159 juta bawa pulang Iya. dengan paket kreditnya. DP-nya cukup 39 juta, angsurannya 3 juta 100-an. Murah banget. Siap. Nah, pajaknya hidup ya. Ah, hidup semua. Pajak bulan Maret 2023, plat genap daerah Tangerang. Tangerang. Pajaknya berapaan, Bang? Pajaknya sekitar kurang lebih 4 jutaan ya. 4 jutaan ya. Kurang lebih. Jadi buat teman-teman semua nih, pengen cari mobil apapun semuanya bisa di sini ya. Bisa. Mobil tetangga kalau Wah, beli di sini bisa nggak? Bisa, mobil tetangga, mobil pacar, mobil selingkuhan juga kalau mau dibeli bayar. Tenang Bawa aja. aja ke sini ya. Bayar bawa sini. Dibayarin sama Syariah Mobilindo. Iya, ya. pastinya. Siap. Jadi buat teman-teman semua langsung saja bisa hubungin
Tim marketingnya, kontaknya ada di deskripsi. Iya betul, bahkan mobil di showroom tempat lain maunya proses di sini bisa nggak bisa. Enaknya apa? Nanti kita kasih inspeksi. Betul. Kelebihannya nih ya, kita kasih mobil itu bekas nabrak. Pokoknya kita jelasin kondisi mobil. Oke. Terusnya kita bantuin after sales-nya. Siap. Yang di tempat lain nggak ada, di sini ada. Wah bisa banget. Bisa, Oke, tenang aja. bisa semuanya teman-teman. Jadi termasuk dibantuin buat inspeksi pun di sini bisa Betul, ya. Kita bantuin pasti. Siap. Dan pembayarannya pakai syariah bisa juga ya. Betul. Mantap. Jadi buat teman-teman semua, langsung saja hubungin teman-teman tim marketingnya buat Siap. info lebih detailnya. Siap. Dan mudah-mudahan video ini bisa bermanfaat buat teman-teman betul. semua. Ada yang mau disampaikan lagi, Bang Haji? Boleh, insya Allah nih saya mau pergi umroh. Betul. Kita 20 hari, kebetulan saya 20 hari. Saya minta maaf kalau misalnya ada salah, mohon restunya, mohon izinnya. Apabila saya ada kesalahan, mohon dibukakan pintu maaf. Amin, amin. Semoga semuanya dilancarkan. Ya. Dan buat teman-teman yang beli mobilnya sekarang, mudah-mudahan nyusul nanti di bulan Juni ada yang bisa nyusul ya. Amin, ya saya doain insya Allah di Tanah Suci ya. Betul. Kita bisa ketemuan di sana. Oke, nah seperti inilah update terbaru dari Syariah Mobilindo. Mudah-mudahan video ini bisa bermanfaat buat teman-teman semua. Amin, ya Allah. Sehat dan sukses selalu Bang Haji. Pastinya. Sampai bertemu lagi di video selanjutnya. Selamat menjalankan ibadah puasa Siap. dan bye-bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.